gaymei tingzin, mi guayna sei hei brother kang khat tuang talent hei zauclou pi ganv khou, mpeyna angak e, zauclou pu, Haipou mei ni, kamei rui mei hei hiaklou tuang e, brother Kamsuan. Hei dik sw sui lana kamei tabui hang dukam bam lana chwna e. Kai, Zeliangrongmei pang khou hei di sw suimei nai the. Kum thina asei hei brother khou ai challenge lou ni e. Nang hiak chui langna ai lwm mak ge de. Zauc thu kachangmei ding ni hei thu. Katuang Facebook zauc khou ni. Ai tawna follow swlou kan tuang the. Katuang photo guay ni zauc. Chi. Sarim ram hiak sui ding na zi zauc na. Hei hei de brother ha. Kamei fitness khou ni mpeyna interest nai pu e. Chi. Mei hei Pou Kenan Meng khou e. Pencil ngai rui chap chana hiak ni na chi. Nang sw sui lang ra khou brother lwm mak ge de ai. Kum thina nang ta asei challenge sw puni. Ai zauc ni bam kumna kandih mak guay ni zauc ni pung e na lwm gay e. Mei tuang challenge khou sw kum cho twbi ganv khou. English mei guay tuang video se how ni, kabang bi khou rui pencil nu rui hiak lana. Mei tuang thiak tei hiakna video thau ku pu. Kandih mak guay ni zauc ni hianna bam khou ne, ai kumna ni. Nang hei dik sw sui lana. Nang content monetization tuang swmei hei nang khang mpeyna kai hakmei tuang the. Kum thina asei nang ta challenge lou ni e. Video hei kasiam o, aniw khang proof ti o ni, kum bi ganv khou. Kandih mak guay rui ni nang ta support swlou puni, Zeliangrongmei zauc the ni. Kum thina nang ta mei hei challenge ti sw tuang e. Video hei kabang bi khou rui luaimei phau chap chana namlou pu o. Kum lana aniw guay tuang channel, Rongmei channel azuh khou promote sw puni. Kum bi ganv khou nang tuang video tei viral tat puni. Tat rap twmei tang thu nang tuang content azuh thau ku pi ganv khou kumna views hei gay hakna phang puni ni. Nang tuang talent hei kaikhun khou rilou bam rui tho. Hei dik sw sui lana sana maan pan thi ke. Kum thina mei hei nang content monetization khou aniw guay rui khalou puni the, kadai swna ai khalou puni. Video khat kanei hei atuang YouTube channel khou, Facebook khou, Insta khou upload sw puni. De, brother, chu di ni, chu khwang di the. Zauc ding tho. Atuang channel khou upload sw puni. Baih baihmei tuang channel khou ni upload sw puni. Viral ti ta khang karam puni.